Tesaṃ te janaṃ nesaṃ nesānaṃ tasmā asmā tamhā te yassa assa tesaṃ nesānaṃ nesaṃ nesānaṃ tasmiṃ asmiṃ tamhi tesu ก็ควรจำ tasmā มีวิธีแต่เหมือนกัน พวกเรา